Cześć kochani, jak zwykle zaczynam tym samym. Znowu się widzimy. Janusz Dąbrowski na kanale Barwy Zdrowia i moim gościem jest Mario Szaman. A więc jak do tej pory mieliście różnych terapeutów, to dzisiaj jest nie z tego świata człowiek, bo to już jest prawdziwy szaman. Nie żartuję, jak zwykle ja trochę żartobliwie, ale faktycznie Mario jest niezwykłą postacią, niezwykłą istotą. Poznaliśmy się zupełnie niedawno i dobrze nam się po prostu gadało, dobrze nam się rozmawiało. I teraz jest sprawa taka, no kto to jest Mario? To jest człowiek, no myślę, że więcej o sobie opowie, rzecz jasna, ja tylko wstęp krótki zrobię. Tak jak powiedziałem, niezwykła istota, przeszedł wiele. Między innymi w 2009 roku zaczął się, poprawisz mnie najwyżej, zaczął się odżywiać, że tak powiem, światłem. Czy to jest możliwe? Prawie. Jest to możliwe, tak, tak, tak. Przechodził przez różne doświadczenia życiowe, szukał swoich ścieżek. Wiedział, że na początku być może czy inni ludzie, czy jakieś narzędzia w postaci roślin, w postaci grzybów, bo były takie eksperymenty, jeszcze raz powtarzam, najwyżej mnie, Marię, poprawisz, a więc eksperymentował, żeby, wiecie, dojść do początku drogi, którą zaczynał i dojść do wniosku, że w zasadzie żaden nauczyciel, żadne gadżety, żadne rośliny, żadne grzybki, żadne jakieś wahadełka nie są potrzebne, ale fakt, że dopiero wtedy, kiedy człowiek dojrzeje, bo po drodze być może trzeba coś tam zrobić, jakiś mieć pomocników, i doszedł do jednego słusznego wniosku, że jeżeli chcesz coś zmienić w swoim życiu, to musisz coś zmienić w swoim życiu. I jeżeli ty się nie zmienisz, to się nic nie zmieni. Jak w małżeństwie. A, bo on mógłby się zmienić, to wtedy będzie dobrze. Albo ona mogłaby się zmienić, wtedy będzie dobrze. Nie, to my mamy się zmienić. Dlatego, że zabieramy ze sobą na bezludną wyspę przede wszystkim samych siebie, z tym wszystkim bagażem naszych grzybów, wirusów, bakterii i z naszymi myślami, i z naszymi jakimiś uwarunkowaniami, ze wszystkim. Dobrze, ale to tylko tyle z mojej strony. Mario, powiedz mi, dzisiaj masz kolosalne doświadczenie i jesteś w stanie pomagać wielu, wielu ludziom, bo gongi, bo praca nad duchem człowieka, terapie, sesje uzdrawiające i tak dalej, i tak dalej. Zaraz będziesz o tym mówił. Powiedz mi, jak to się zaczęło? No bo kiedyś byłeś małym dzieckiem. Już urodziłeś się z poświatą wokół głowy. Myślę, że każdy z nas taki się urodził, a więc na początku Mario wystarczy. Witam tutaj wszystkich, którzy nas słuchają, oglądają. Tobie, Janusz, ogromne podziękowanie za to, że za ten czas, gdzie po prostu mogę się podzielić taką moją opowieścią. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, tak może, żeby nie zabrzmiało biblijnie, bo to też jest inny temat, zupełnie na inną audycję, ale taką przypowieść o drzewie. Tak dobrze wiemy, że każde drzewo najpierw musi wyrosnąć, musi po prostu być albo posadzone, albo z jakiegoś nasionka musi zacząć kiełkować, wzrastać. Wiecie dobrze, że początki nie są łatwe, że zwierzęta potrafią to po prostu tą korę poobgryzać, drzewo może usnąć, nie trafi na dobrą ziemię, może coś się z nim tam zadziać, nie pada tyle, ile trzeba, może coś się z nim zadziać, za dużo pada, może coś się z nim zadziać. A więc już na tym przykładzie widać, że ta opowieść będzie tutaj trafna, bo to jest opowieść o moim życiu. I zadałeś już pytanie, jak to się zaczęło. Od początku jako dziecko ja byłem bardzo takim dziwnym dzieckiem, takim innym. Interesowały mnie takie rzeczy i widziałem takie rzeczy, których inni nie widzieli. Ja myślałem, że wszyscy to widzą, ale jednak okazało się później, że to tak do końca nie jest i że to tylko ja tak naprawdę to widzę. No i kiedy miałem już, można powiedzieć, 15-16 lat, moja mama wtedy zachorowała na nowotwór. No i ja wtedy pierwszy raz w życiu, no bo jako dziecko chciałem swojej mamie pomóc, tak? I usłyszałem głos, przykładaj ręce.
No więc mój tata wtedy bardziej tutaj ode mnie się zaangażował, nawet bym powiedział, bo ojciec klimuszko, jakieś zioła, jakieś wywary, jakieś różne tego typu rzeczy. Ja co prawda potem też jakby musiałem tam pałeczkę przejąć, bo się sokowirówka w domu zepsuła, to były czasy naprawdę głębokiego PRL-u, nic tam nie było, praktycznie w sklepach pieniądze były, ale co z tego. No i przykładałem mamie te ręce, oczywiście zadałem pytanie, czy mogę, czy tego. Na początku okej, wszystko było dobrze. Potem jak zobaczyłem, że mama po prostu mimo wszystko chudnie i z kobiety 1,60 m niecałe wzrostu, 40 kg wagi albo prawie już poniżej, no to zacząłem się martwić i jak te ręce przykładałem, to moja mama stwierdziła, że one aż parzą i przykładałem te dłonie trochę już z dalszej odległości. No i cóż, i moja mama zawsze powtarzała mi coś takiego. Pokazała mi czasami brudny paznokieć i jak ja czegoś nie chciałem zrobić albo miałem jakieś tam obiekcje, no synku, jak mnie kochasz tyle, co ja mam brudu za paznokciem, to ja w ciebie wierzę, wiem, że dasz radę. No i ja swoją mamę poprosiłem, że mama pracowała w służbie zdrowia, lekarze, znajomi wiedzieli, co jest. To były 3 guzy na żołądku, CA, więc tutaj kto się troszeczkę w papierach medycznych po prostu orientuje, to wie, co to znaczy. No i operacja, no nic innego. Wtedy tak się leczyło, chemioterapia, operacja. No więc mama, mówię, no, w służbie zdrowia koledzy przygotowali na najwyższym po prostu poziomie, tak, przygotowali całą salę operacyjną, wszystko. I ja podszedłem do mamy specjalnie, jeszcze ubrudziłem te ręce. Mówię, mamo, zobacz, ja mam dzisiaj brudu za paznokciem, ja tak bardzo cię kocham. I jak ty mnie kochasz tyle, co ja tego brudu mam, dużo mam, to zrób badania. No i ja z moim tatą i powiedzmy pojechaliśmy do mamy odwieźć do szpitala. No i nagle patrzymy, że karetka wyjeżdża po prostu na bombach ze szpitala w Wyszkowie i pędzi po prostu gdzieś. No i tata tylko po prostu przyszedł do samochodu i szybko odwiózł nas do domu i mówi, że to mama pojechała do Ostrołęki na sygnał. To jest taki szpital wojewódzki, wtedy był wojewódzki. No i mamę tam zabrali, tata nas przywiózł do domu, powiedział, że ktoś przyjdzie się nami zajmie, a on będzie tam po prostu przy mamie. No i 3 dni, po prostu 4 i tak naprawdę chyba z tydzień minął, mama dopiero wróciła, cała zapłakana. No my jako dzieci, ja byłem najstarszym synem, miałem młodszego brata, wtedy jeszcze teraz mam 3 rodzeństwa, ale wtedy to po prostu byliśmy jakby tutaj, tu jeszcze najmłodsze, tam powiedzmy naprawdę bardzo małe. No i pytamy się, co się stało, o co chodzi, bo nikt nam nie powiedział, ani tata nic nie powiedział, ani... No i mama nam mówi, że no nic się w sumie nie stało, bo po prostu no, okazało się, że w Wyszkowie na badaniach wyszło, że nic nie ma, tylko jest blizna na jednym z tych guzów, a na drugim i trzecim po prostu nie ma nic, po prostu płonęły się. Czyli Moja ona w mama zasadzie jakby płakała ze wzruszenia, jakiegoś to było uczucie z niej wychodziło? Znaczy tak, moja mama jakby podeszła do tego, że to były tylko wrzody. Oczywiście ja wiem jak było i mój tata Aha. wie jak było, my wiemy jak było. Ja po prostu też nie chcę tu sobie przypisywać niczego. To są moje początki, to są te moje korzonki. Mhm, Tak się mhm, zaczęło. mhm. Potem po tym doświadczeniu jakby poszedłem na metodę Silwy. Na metodzie Silwy poznałem takiego człowieka, który okazał się, był Leszek Woch, okazał się radiestetą, bardzo dobrym, znanym z Warszawy. No i tak rozmawialiśmy i tak usiedliśmy, była przerwa na krzesło. I z nim rozmawiam normalnie, tak jak z tobą teraz. I on się pyta, dlaczego ja nie usiadłem zaraz obok niego, tylko to krzesło, kurczę, było przerwy. Ja mówię, wiesz, po prostu tak czuję, no nie wytłumaczę ci, no lepiej cię widzę, no nie wiem, no usiadłem tak. Bo Mhm. wiesz co, bo tu jest ciek, a ty tu nie usiadłeś, tylko usiadłeś obok. Czy coś w sobie masz? No i on mówi, no ponieważ zajmował się tym, czym się zajmował, pomagał też ludziom, no mówi, słuchaj, przyjedź do mnie do Warszawy, ja bym cię chciał tak inaczej trochę przebadać. Nie tam jako lekarz, tylko po prostu, bo ty masz Tak, tak, ciekawe tak. właściwości i możesz pomagać też ludziom. No słuchaj, ja nie dowierzałem, bo mówię, no gdzie ja, jak i tam po prostu, co ja mogę w ogóle. No, to każdy bardzo często tak ma. Ale okazało się, że jednak coś tam mam. Aura była na tamten czas fioletowo, ultrafioletowa z 3 złotymi promieniami, więc dla niego to było bardzo ciekawe i Mhm. no i jeszcze więcej tam chciał, powiedzmy, różnych rzeczy się o mnie dowiedzieć. No i między innymi dzięki temu człowiekowi poszedłem
na pierwszy stopień reiki, gdzie mogłem przekazywać już energię i pomagać ludziom tak bardziej świadomie, tak? Też po bardzo krótkim czasie, już po pierwszym stopniu, mistrzyni, która to prowadziła, chciała, żeby zostać jej asystentem i wtedy jeździliśmy po różnych szpitalach dla dzieci z bardzo trudnymi przypadkami, do starszych, do takich, których już, brzydko mówiąc, na których już niektórzy postawili krzyżyk. Też miałem takie bardzo ciężkie doświadczenie, gdzie pracowałem przez chwilę, może tam kilka miesięcy w hospicjum dla dzieci w Wołominie. Bardzo trudne doświadczenie, ale bardzo budujące i dzisiaj mogę pracować z rodzicami, którym po prostu te dzieciaki odeszły. Mhm. Mogę im wytłumaczyć, czemu tak się dzieje. I to były takie początki. I tak jak powiedziałeś, potem była energia uniwersalna, różne kursy, bioenergoterapia, kurs roczny u Marka Kalwody, u powiedzmy już nieżyjącego ojca 1000 dzieci, Wojtka, już teraz nazwisko mi tam wylatuje, ale to nie ma znaczenia, to był człowiek, który na tamte czasy, można powiedzieć, leczył. Uwalniał ludzi od bezpłodności. Mhm. I był zapraszany na po prostu, jak rodzice nie mogli mieć dzieci, a mieli, no to miał ponad 1000 przypadków udowodnionych. U takich ludzi się uczyłem. Uczyłem się u Janet Crowley na przykład, Soul Body Fusion. Naprawdę bardzo znani ludzie. Miałem takie szczęście do nauczycieli, mam do dzisiaj, że uczyłem się u ludzi, którzy albo tworzyli daną metodę, albo byli bardzo blisko. To też mi pozwoliło jakby w moim życiu podejmować takie decyzje, jeśli chodzi o moją drogę. Ja chciałem eliminować pośredników. Oczywiście tak jak powiedziałeś, każdy szuka swojej drogi, ja też szukałem swojej drogi, ale chciałem eliminować pośredników. I w pewnym momencie, nie pamiętam, który to był rok, gdzieś koło 2000, jeździliśmy z moim znajomym Wojtkiem do Madermiry, do Niemiec. To była taka istota, która na przykład w Indiach jest uważana za taką Matkę Boską Wschodu. To jest Oj, kobieta, która... tak, znam tą postać. No Tak. ja tam byłem W nieraz. nieznanym świecie bardzo często były Marta jakieś Rymuszki, tak. tak. Wojciech nie, dobrze, Osiński. Wojtek Osiński? No Osiński. W każdym razie on był dziennikarzem i on właśnie też organizował takie wyjazdy właśnie tam do tej Madermiry. Ja jako drugi kierowca z nim jeździłem. I też po prostu jakby tam się dowiedziałem, że ja mam dużo do zrobienia, ale to musi się zadziać we mnie najpierw. I wtedy to zrozumiem. Bo Madermira nic nie mówi tak naprawdę. Ona wszystko robi w ciszy, ale to jest tak, że jakby no rozumiemy, czujemy to, co ta istota chce przekazać. I okazało się, że kiedyś przeglądałem internet i zobaczyłem zdjęcie Paula Funzina. To był człowiek, który w tamtym czasie został wykluczony, sam wystąpił, był jako ksiądz i wystąpił po prostu z tego, nazwijmy to, ugrupowania, kościoła. W związku z tym, co tam akurat, tam gdzie on był w Stanach, co tam się zaczęło po prostu dziać. I jest jednym z nielicznych, nie wiem jak teraz, bo na 2000 tam któryś rok był jedynym egzorcystą, który jest uznawany przez Watykan, jest zapraszany na te po prostu ich zamknięte spotkania 2 razy w roku. Także ja mówię, Boże, u takiego człowieka się uczyć, ale by było super. Ale my gdzie, to ze Stanów, to ja młody, kurde, marzenia ściętej głowy. No i kiedyś do mnie dzwoni właśnie ten mój kolega, znajomy, mówi, słuchaj, bo przyjeżdża tutaj taki nauczyciel, mówi, i ze Stanów, pomógłbyś nam, kurde, to zorganizować, to dałbym ci jakąś zniżkę, coś tam by się... Ja mówię jakiś, no dobra, a kto to będzie? Bo ja mówię, na każdego nauczyciela to wiesz, to ale ze Stanów to kto będzie? Ja wam tak mogę pomóc, ale ja naprawdę to muszę wiedzieć, kto to jest. A Paul Funzin taki, nie znasz jeszcze, bo go nie było, dopiero będzie... Ja mówię, że słucham? No właśnie, mówię, tak, Paul Funzin. No i Paul przyleciał w sumie na pierwszy stopień, tak naprawdę tam się spóźnił tydzień, bo nie mógł przylecieć, więc prowadził to kto inny. Natomiast dostaliśmy informację, że będzie jakby na drugi tydzień i będzie prowadził drugi stopień. No ja mówię, kurde, no fajnie, no poznam tego człowieka, zapisałem się do niego na takie, jak to powiedzieć, taką indywidualną konsultację.
I to wtedy właśnie mniej więcej tak był ten rok 2000, albo 8, albo 9 właśnie, bo ja już byłem w tym swoim takim poważnym procesie życiowym, o Mhm. którym później opowiem. No i on się mnie pyta, po co, czy ja akurat właśnie jestem w tym procesie. Nie wiem skąd on wiedział, przecież nikt mu nie powiedział, nikt mnie tego nie wiedział, bo ja się tym nie afiszowałem, ani to nie o to chodzi. Mi też nie o to chodziło. I on mówi, czy ty to robisz, bo nie masz pieniędzy, jesteś głodny? Nie możesz tak robić. Ja mówię, Paul, ja ci nie wytłumaczę. Po prostu to przyszło z serca, zadziało się, tak jest. Mhm. I on położył mi rękę na sercu i mnie po prostu, no straciłem przytomność, świadomość przez chwilę. I on jakby w ten sposób sprawdził moje słowa. Czy to, co ja mu powiedziałem, to jest to i po prostu jakby ja to nazwałem taką inicjacją. I on powiedział tylko tyle. Dokonało się. Ja tu przyjechałem po to, żeby ciebie nauczyć tego, co mam ci przekazać. Przyjadę jeszcze za rok i potem to już przyjedziesz do mnie, jak będziesz chciał. Mhm. Nie do Stanów. Ja jeszcze tam nie pojechałem, ale też taka ciekawostka, że akurat wizy wprowadzili dla Polaków, można tam się pojawić. W każdym razie Paul uczył tego, że wszystko mamy w sobie, że źródło życia, on wtedy to nazywał Bogiem, ja też, że tą cząstkę Boga mamy w sobie, bo naprawdę to nie ma znaczenia, jak ty to nazwiesz, czy to Tak, będzie rana, czy słońce, czy źródło, tak jak ja tak, teraz tak. mówię, dlatego, żeby po prostu różnych ludzi, że to jest takie dla mnie takie bardzo uniwersalne słowo, źródło, iskra, to jest takie, natomiast niektóre rzeczy niektórym ludziom źle się kojarzą, chociażby przez dłuższy czas gdzieś tam byli, powiedzmy, i nie chcą tego w takiej formie słuchać, a to nie ma znaczenia. Chodzi, że jest coś więcej i to jest w nas. I nie trzeba tego szukać na zewnątrz. I Paul jakby zasiał takie ziarno. Za rok przyleciał, wspólnie poprowadziliśmy zajęcia, gdzie nauczył mnie egzorcyzmów. To też jest bardzo ciekawe, bo ja do tej pory w ogóle nie wierzyłem, jakby nie dawałem wiary w drugą stronę. Dla mnie to było zabobony, to było coś po prostu, z Tak, czego się tak. śmiałem. I mówię do Pola, Pol, proszę cię, ja cię naprawdę szanuję jako nauczyciela, jako człowieka, jako istotę, ale jakie egzorcyzmy, jaka druga strona? I po tych się uśmiechnę weekendowych zajęciach, ale on ze mną pracował cały rok. Miałem takie doświadczenie, że byliśmy tam 20 parę osób na tych zajęciach i na drugi dzień, tak jakby w niedzielę, się skończyły wieczorem, a w poniedziałek mam telefon. Mario, słuchaj, przyjedź, bo moja żona, po prostu coś się jej stało, leży na ziemi, kazała sobie związać ręce, kazała sobie związać nogi. Ja dzieci zabrałem do teściowej, pies stoi, pianę z pyska toczy, ona powtarza tylko twoje imię i że tylko ty możesz pomóc. Ja mówię, człowieku, co ja mogę zrobić? Ja dosłownie dzwoń do Pola. Mówi Mario, tu nie ma, jeszcze wtedy używałem innego imienia, trochę tego, który chciałem na szcie. Mariusz, nie ma co się po prostu naprawdę, ja Pol całą noc pracował i teraz poleciał, już jest w samolocie i powiedział, żeby się odezwać do ciebie. Ja mówię, kurde, Pol powiedział, no więc trzeba coś zrobić. I pojechałem i do dnia dzisiejszego twierdzę, że to było 7 najdłuższych godzin w moim życiu. Były tam 3 istoty, które wychodziły jedna po drugiej, gdzie ta dziewczyna praktycznie dla mnie to te jakieś tam egzorcyzmy Emilii Ross i te wykrzywianie twarzy i te różne Mhm. powiedzmy przerysowania, to czego ja doświadczyłem przez te 7 godzin, ta kobieta, to po prostu to było dużo, dużo więcej. Zrozumiałem wtedy jedną rzecz, bo Paul chciał, żebym zapamiętał sobie kilka rzeczy. Najważniejszą rzeczą powiedział, to nie ty, to przez ciebie, bo to nie ty robisz, to się dzieje przez ciebie, z Tak, łaski.
Tak. To jest twój dar i Mhm. to się dzieje przez ciebie. I mówi tak, że kiedykolwiek będziesz miał potrzebę skorzystania ze swojego daru, aby pracować z kimś opętanym, to musisz. I to jest po prostu nie ma, inaczej się nie dotykaj. Nie możesz mieć strachu, musisz mieć czystą intencję i musisz mieć świadomość tego, kim jesteś i co masz w swoim sercu. I mając tego świadomość, mając te 3 zasady na uwadze, te 7 godzin trwało wychodzenie tych 3 istot. I to naprawdę takich dość, jak ktoś się orientuje, to jest ten 5. poziom, to już są podpięcia warkoczowe, to już jest jakby 3 istoty do kupy dalej, no ale to są już takie szczegóły techniczne, to nikogo nie chcę tutaj zanudzać. I to była dla mnie taka lekcja, gdzie przestałem się śmiać z tej drugiej strony, ignorować Tak. i zrozumiałem, że to naprawdę istnieje. I zrozumiałem, że ta moja droga naprawdę ma sens i to, co ten człowiek powiedział rok wcześniej, to dokładnie wszystko się wypełnia. I od tamtej pory zacząłem prowadzić też swoje zajęcia, swoje warsztaty. Pierwsze moje warsztaty to były Dary Ducha, gdzie uczyłem ludzi i uczę do dnia dzisiejszego właśnie tego, że wszystko mamy w sobie. Oczywiście młody człowiek, poszukujący swojej drogi, zacząłem też, ktoś tam, jakiejś kobiecie pomagałem, nie pamiętam już nawet, taka pani Irena, jak w ochronie kiedyś pracowałem, jeszcze w Warszawie. Ona tam była szefową personelu sprzątającego i miała problem, miała do amputacji piersi. Ja wtedy chodziłem na takie szkolenia z energii uniwersalnej, bo reiki było fajne, ale takie długie. I ja mówię, no to 10 minut chyba pani nie zbawi, jak pani tak do pracy przychodzi, to zrobimy zabieg i mówię, raz dziennie, nie ma tutaj jakiejś tam filozofii, a jak mnie nie będzie nawet pracy, to ja daleko nie mam tej Warszawy, to podjadę albo pani podjedzie i zrobimy, żeby 21 dni taką serię tych zabiegów przeprowadzić. No i okazało się, że po tych 21 dniach kobieta poszła na operację, wygonili ją do domu, powiedzieli, że miejsce zajmuje, bo nic tu nie ma. No ona, ponieważ ja tam miałem takie wtedy pierepałki tam trochę w tej pracy, więc odszedłem z niej, natomiast ona w ramach podziękowania, ponieważ nikt jej nie chciał powiedzieć, gdzie ja jestem, gdzie mnie można znaleźć, napisała artykuł do gazety. No i w tym artykule ja wtedy pracowałem w firmie komputerowej. No i tak mi się przysporzyła tym artykułem, że było tam napisane, że pracuję w firmie komputerowej, w jakim mieście, że nie biorę pieniędzy od ludzi, że no i ludzie z całej Polski, nie tylko, bo nawet z Europy zaczęli do mnie wydzwaniać, przyjeżdżać. No i opowiem taką śmieszną historię, jak przyjechała do mnie kobieta, moi szefowie siedzą, powiedzmy, ja w sklepie komputerowym odpowiedzialny za sklep, wiadomo, jeszcze za kasy fiskalne wtedy wprowadzali, pamiętam jak dziś 97 rok, 6-7, telefony komórkowe wchodziły, a więc przy okazji też jaka to historia, dobrze pamiętam. Przyjechała kobieta z mężem i ona przyszła do mnie do sklepu z tą gazetą, patrzy, tak, to ty jesteś ten tutaj z tej gazety. Ja mówię, no kurde, no rower mój stoi, za zdjęciu był rower w tej gazecie. No mówię, no jestem, ale proszę teraz mi nie przeszkadzać, ja jestem w pracy, Tak. tutaj są moi szefowie i coś. O, szefowie, to dobrze, to ja do nich pójdę, bo mój mąż jest w takim stanie, że ja po prostu muszę ich poprosić, a ja stąd nie wyjdę, dopóki coś nie zrobimy. Ja mówię, Boże święty. Czyli No tam, zdecydowana była na wszystko. no ja już nazwałem ją nieładnie nawiedzoną, tak? To pamiętam Basia i bardzo, bardzo do dziś się przyjaźnimy i A to naprawdę. ty miałeś być nawiedzony, a nie ona. No. No, a tu tak wyszło, jak wyszło. W każdym razie jej mąż miał coś z sercem, nie potrafił podnieść ręki, dosłownie do tego poziomu podnosił i nie był w stanie dalej. I no, moi szefowie się zgodzili, udostępnili swój pokój, sami weszli do sklepu, ta kobieta weszła, powiedzmy, z tym swoim małżonkiem do szefów. Zrobiłem mu zabieg krótki, dosłownie tam 10-minutowy. Zaczął jakoś tak nierówno oddychać. Ja mówię, co tam się dzieje? Ja mówię, podrap się po głowie. A on po prostu odruchowo się podrapał. I kobieta była w takim szoku, że po prostu poczekała, gdzieś byli około 12, ja do 17 pracowałem.
Powiedziałem, żeby wtedy mieszkałem po prostu u swojej babci, tam przyjmowałem tych ludzi na weekendy i mówię, dobrze, skoro jesteście, to idźcie tam, dałem adres i tam poczekajcie, ja potem przyjdę. No oczywiście moja babcia już nie żyje, 101 lat dożyła, moja kochana babcia już odeszła, natomiast to była taka moja chodząca reklama i no, zanim ja dotarłem po pracy, to ona już tam pół życia mojego powiedziała i takich różnych tam powiedzmy historii i tych ludzi się zaczęło pojawiać bardzo dużo. Ja w pewnym momencie życia miałem takie doświadczenie, no bo też nie jestem tutaj, nie wiem, nie mienię się jakimś tam nie wiadomo kim, też mam swoje doświadczenia trudne, też mi odbijało i właśnie wtedy mi odbiło, bo w momencie, kiedy udało się za moim pośrednictwem swoimi dłoni wyciągnąć powiedzmy 21 ludzi z nowotworów, no to powiedziałem, że za każdego zrobię sobie koralik, będę sobie nosił koraliki i teraz się zajmę Alzheimerkiem. Tak to pamiętam, powiedziałem. I przez 2 tygodnie miałem takie doświadczenie, że wiłem się po ziemi z bólu, nie wiedziałem, co się dzieje. I wtedy miałem takie, no taka, można powiedzieć, pierwszą wizję wewnętrzną, żebym zrozumiał, po co ja tu jestem i że to nie ja, to przeze mnie. Dlatego ja Mhm. dzisiaj tak ogromny nacisk na warsztatach kładę, że tak naprawdę nie jesteś w stanie, żeby ten jeden włos ci sam wyleciał. Tak, tak. Przez ciebie się mogą dziać cuda, ale ty musisz to zrozumieć, że to przez to, co nosisz w swoim sercu. No i po tym czasie jeszcze już jakby były takie moje doświadczenia właśnie z postami od dziecka. Też miałem takie można powiedzieć, doświadczenia. Mój tata był taki bardzo, można powiedzieć, restrykcyjny pod tym względem i skoro sam pościł, no to my jako dzieci też po prostu przykład był od niego, no i pościliśmy. Najpierw był to tam powiedzmy nie jadło się w piątek, potem w piątek, środę, na następny Mhm. rok już tylko chleb, woda, potem już tylko woda, no i tak jakoś się zadziało. Ja też cały czas pracowałem, zajmowałem się różnymi rzeczami, oczywiście równolegle do tego jakby pojawiali się ludzie, pomagałem tym ludziom na tyle i to było możliwe. No i też jakby tutaj koło tego 2009 roku, bo to jest taki magiczny dla mnie rok, ponieważ jestem urodzeniową 11, jak ktoś się numerologią interesuje, to wtedy interesowałem się mocno kalendarzem majańskim i tak już powoli zacząłem się interesować Kalendarze astrologią. Majów po prostu. I zacząłem się interesować astrologią, taką już można powiedzieć, zawsze tak się trochę jej bałem, bo numerologia to tak od dziecka praktycznie, jak pamiętam, to już te numerki mnie interesowały, natomiast matematyka już nie za bardzo i te wszystkie inne rzeczy, natomiast astrologia zawsze dla mnie była dla zaawansowanych, ale wtedy już tak zacząłem się interesować. I co to jest w ogóle bycie na świetle? Bo żeby ludzie zrozumieli. I od razu to, co powiedziałem, że cię poprawię i tutaj cię poprawiam. Ja nie żyję na świetle, tylko żyłem na świetle. Żyłem na świetle ponad 367 chyba dni. I o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że bycie na świetle zaczyna się w momencie, kiedy nie dostarczasz do organizmu nic prócz wody. I nie musisz tej wody dostarczać tak naprawdę, ale to tak jest. Oczywiście dla medycyny jest to niewyobrażalne, jest to w ogóle zmień dealera i tak dalej, co ty Tak, tu tak. widzisz. Natomiast ja wtedy, jako młody chłopak, miałem, jak ja to dzisiaj nazywam, to była moja lekcja wiary. Ja tego nie zrobiłem dla szpanu, ja tego nie zrobiłem, powiedzmy, dla zabawy. Ja nie zrobiłem tego z głodu. Ja po prostu zrobiłem to, bo tak czułem. W momencie, kiedy przyglądałem się na ten kalendarz, to zobaczyłem, że akurat to przejście, te 100 dni magiczne, to ono się jakby zamyka w takiej dacie 11 listopad 2009 rok. Jak Dwójka, dziewiątka, jedenastka. 3 jedenastki, 3 jedenastki. więc 3 jedenastki to jest świadomość Chrystusowa. I wtedy faktycznie Czyli to 33, bo to jest z numerologii, to już ja jestem 22 akurat. no proszę, no ja mówię, ja 11. I też jakby tu się uśmiecham, bo bardzo często jest tak, ja jestem tego przykładem, że
już z kilku źródeł się dowiedziałem, już byłem tu jako 33, byłem tu jako powiedzmy 22, z tym, że jestem teraz jako 11. Dlaczego jestem jako 11? Żeby uzmysłowić sobie, że 22, że 33 to są potężne wibracje. Nie jesteś tu dla siebie, jesteś tu dla innych, Tak, ale 11 jako jedyna jest w każdej mistrzowskiej wibracji. jako Jak element. jak ktoś się na to przyjrzy, to po prostu to zrozumie i że jakby odbudowując siebie, jakby przychodząc już też tutaj z konkretnym zadaniem, z konkretną misją, w takim ciekawym czasie, ja naprawdę tu jestem świadomie i bardzo dużo pamiętam. Ja to wypierałem, bo to były różne przyjemne doświadczenia. Nie, tutaj też jakby środowisko bardzo wpływało, no bo co on tam gada o Hiszpanii, czy tam gdzieś powiedzmy o jakichś tutaj rejonach górskich. I okazało się, że faktycznie to miało miejsce, jak gdzieś się pojawiam, to po prostu czuję, że to było tu, że jak to było i czasami Mhm. właśnie to są te takie tak zwane tu déjà vu. I no, to się pojawia, tak? Natomiast tutaj wracając do mnie, tak jak wspomniałeś, tutaj też miałem taki epizod dość dłuższy, no bo skąd ten szaman, tak? To szaman w ogóle nazwali nie ludzie, dlatego że jak zacząłem wchodzić na tą swoją ścieżkę, to pierwszym moim doświadczeniem takim mocno szamańskim to było przejście po ogniu. Nie pamiętam w którym roku, ale było to przejście po ogniu. I ktoś mi wtedy powiedział, chyba u Janka byłem, on mi powiedział, że mówi, ty tu masz takich opiekunów, że grubo, nie? Ja mówię, no to myślę, że każdy ma swoich opiekunów, mówię, no grubo. No jeśli wchodzę w grube doświadczenia, to muszę mieć grubych Tak. opiekunów. No i potem było powiedzmy inne tam techniki, jakieś marsze transowe, bęben, świadome powiedzmy zakopywanie się pod ziemią, takie różne tego typu doświadczenia. No i potem jako jeden z nielicznych powiedzmy z 60 osób, które uczestniczyły w takich różnych dziwnych powiedzmy rytuałach, nazwijmy to szamańskich, no zacząłem tych ludzi prowadzić sam przez ogień i prawda, dawno już tego nie robiłem i za każdym razem, kiedy ponad 100 tych ceremonii miałem, jakby prowadzenia tych ludzi przez te żary, zawsze mam to na uwadze, że ponieważ nawet robię to któryś tam już raz, ponad setkę, to zawsze mam to na uwadze, że to jest ponad 600 stopni Celsjusza i że Mhm. można się sparzyć. I mam ten respekt do żywiołów, mam respekt do wody. Też miałem ciekawe doświadczenie, byłem nad morzem. Przyjechaliśmy wcześniej z moją przyjaciółką, żeby zająć sobie miejsce, bo to było w Rewalu akurat, też ileś tam już lat temu. I bo bardzo dużo ludzi, a to lato, wiadomo, byliśmy o 8 rano, no i co tego, no dobra, idę sobie popływam, no ale tak jakoś się zdarzyło, że tak mnie prąd ściągnął, że już praktycznie ciężko już mi było Mhm. dojrzeć ten brzeg tak naprawdę i już myślałem, że już po mnie, tak? I mówię tak, w myślach sobie, w sercu. Mówię, no tak, ja ogień urodzeniowy, ty siostra moja woda. Jak chcesz mnie już zabrać, bo już mój czas się skończył, to ja się nie boję, nie mam żadnych, nikogo nie zabiłem, nikomu nic nie mam po prostu, możesz mnie zabrać, ale żebym się nie męczył raz i od razu. A jak mam coś zrobić, to ten brzeg no, tak trochę daleko zaczyna być i trochę mi musisz pomóc. No ja tylko wtedy jakby coś się stało, że tak jakby, nie wiem, jakby coś przeze mnie przeszło, jakby coś poczułem, że to było coś nie z tego świata, to było coś zupełnie i nagle zobaczyłem, że jednak ten prąd mnie tak ściąga, tam fakt, że z kilometr od miejsca, gdzie ja byłem, ale Mhm. dotarłem do tej w końcu plaży, odpoczywałem, myśmy zaczęli szukać, ale po prostu doszedłem na to swoje miejsce i co się okazało, że jak przyszedłem gdzieś tak koło, bo to trochę sporo trwało, tak gdzieś przed 10 dotarłem, bo musiałem trochę odpocząć, to o 10 przyszli panowie ratownicy, wywiesili czerwoną flagę i trąbili w ogóle do wszystkich, że broń Boże, do wody się zbliżać, bo jest wyrwa na plaży na odcinku 150 metrów, jakiś prąd bardzo silny wsteczny na tam 20 czy tam ileś metrów i po prostu
całkowity zakaz zbliżania się w ogóle do wody. Tak, tak. Ja mówię, czemu tego nie powiedzieli trochę wcześniej? A ja żyję i jestem na to dowodem, że jeśli mamy coś do zrobienia, to to robimy. No i potem jakby ten szamanizm to były właśnie takie jakby zajęcia z ludźmi, pokazywanie ludziom, praca na przykład z kobietami po poronieniach, gdzie kiedy ta kobieta wchodziła ze mną na Giewont i to był dla niej taki jej szczyt szczytów, jej szczyt powodzeń życiowych, tak samo jak ten żar. I kiedy weszliśmy na ten Giewont, to mówiłem, zobacz, swoimi świętymi stopami stoisz w miejscu, gdzie po prostu jesteś ponad tym. Kiedy przechodziła przez ten ogień, mówię, to były twoje problemy, zobacz, spłonęły. Przeszłaś bosymi stopami, świętymi stopami po tym żarze. Teraz możesz wszystko. I te kobiety naprawdę odzyskiwały wiarę w siebie i ci partnerzy, ich mężowie, partnerzy. To było po prostu coś niesamowitego. I potem przyszedł taki moment w moim życiu, gdzie, no to też już było dość ładnych parę lat temu, gdzie jakby usłyszałem o ayahuasce, usłyszałem o grzybach. U nas to jeszcze było ho, trzeba było jeździć daleko, jak ktoś chciał skorzystać. No ale miałem tą przyjemność, że w sumie niedaleko od nas, za naszą granicą, mogłem skorzystać z tego doświadczenia. I jak skorzystałem z tego doświadczenia, to raz, że do końca życia będę je pamiętał, bo było bardzo szczególne i cała sala wiedziała, co przerabiam, bo no, takie miałem doświadczenie. Natomiast druga noc była taka, że było tam wtedy około 60 osób, bo to były początki, więc trochę inaczej to wyglądało. Ja chciałem bardzo świadomie. Po prostu nawet powiem tak szczerze, mogę, że to nie jest nic. Autentycznie miałem wręcz strach przed tą drugą nocą, bo jak pierwsza mnie tak przeciągało i tak mnie po prostu jakby dla mnie wtedy to nawet bym powiedział, że podliło. To mówię, to ja nie wiem, to ja teraz to już w ogóle ja potrzebuję świadomie to doświadczyć. No i cóż, okazało się, że w pewnym momencie wstałem, podszedłem do swojego opiekuna, zapytali się, co jest. Wytłumaczyłem im, że jest ktoś na sali, kto bardzo potrzebuje teraz pomocy i ja po prostu to załatwię. Dajcie mi tylko te, mówię, rapę i mi nie przeszkadzajcie. Jak będę trochę dar w buzie, bo to będę z bólu pewnie dar, mówię, to dajcie mi spokój i ja sobie poradzę, żebyście nie myśleli, że mi coś się dzieje. Znaczy, co ty gadasz, kładź się. Ja mówię, słuchaj, zapytaj się swojego opiekuna, z kim tańczysz i ja robię swoje. Wiem, po co tu jestem. No i poszedłem do toalety. O, trochę się umęczyłem, bo to chyba tak czasu tam nie liczyłem, ale no ponad godzinę mnie to tak mocno męczyło i po prostu nie mogłem, no czułem, że ten człowiek na sali jest opętany i że to jest dość jakby już pokoleniowa sprawa, to jest w rodzie i on tu przyszedł, żeby to raz na zawsze zamknąć, bo inaczej no, ciężko było. W każdym razie no, miałem takie doświadczenie, że zwymiotowałem coś w końcu takiego wielkości, nie wiem, jakby to dzisiaj powiedzieć, no coś takiego, taki mały ziemniaczek. Ledwo po prostu, gardło mnie tak strasznie bolało i wszystko, oczywiście siedziałem w tej toalecie, darłem się tam niebogłosy, bo no i w momencie, kiedy oni tam przyszli i odmuchali mnie tym dymem i powiedzmy tam doczołgałem się tak naprawdę na tą salę, usnąłem i nawet nic już nie, tak za bardzo nie pamiętam, wiem, że śpiewali, wiem, że coś. No i na koniec takiej ceremonii jest tak zwany satsang, czyli jakby każdy się dzieli tym, co swoim doświadczeniem. No i ja miałem tylko tyle, że ja miałem to zrobić i nie chcę, żeby tu nikt wyskakiwał, ani mówił co, ani kto, ani po co. No i przychodzi moja kolej, ja mówię, no ja miałem dzisiaj bardzo świadomą noc, mówię, wiem już po co jestem tutaj na tej ziemi, wiem jakie mam tutaj zadanie, zrozumiałem to, co się zadziało pierwszej nocy i rozległ się śmiech, bo to było naprawdę takie potężne doświadczenie. No i już na drugi dzień, jak żeśmy się rozjeżdżali, ten chłopak podszedł do mnie i
mówi, słuchaj, ja wiem, że ty to zrobiłeś dla mnie, bo ja to widziałem. Hmm. I po prostu rzucił się na szyję, po prostu popłakał się i okazało się, że on dostał zrozumienie, że gdyby to się nie stało, to znowu mogłoby być w jego rodzie przez ileś tam, że mogliby się chłopcy Tak, nie przez rodzić. wiele I tak pokoleń po prostu. dokładnie. W każdym bądź razie, no to miało miejsce. No i potem po tej ceremonii jakby towarzystwo zrozumiało, że jestem, tak jak mówię, tutaj potwierdzonym i prawdziwym szamanem. Mhm. Byłem jeszcze kilka razy, powiedzmy, tam na ceremonii. Okazało się też, że tam są ludzie, powiedzmy, od nas, którzy też robią ceremonię. No i poprosili mnie, żeby po prostu dbać o bezpieczeństwo pola, tak? Bo dla mnie zawsze, jak prowadziliśmy czy jakieś medytacje w kręgach mocy, to ja zawsze byłem odpowiedzialny za pole, za bezpieczeństwo. I do dzisiaj, jak prowadzę warsztaty, jak prowadzę różne sesje, to dla mnie najważniejsze jest bezpieczeństwo. Tak. I, I powiem Wam tylko tyle, że nawet sobie ludzie nie zdają sprawy, którzy próbują się bawić energią. Nawet takim jakimś, powiedzmy, prostym czy czymś, że nie wiem, nawet prześlesz energię do czegoś. Ja uczę ludzi na zajęciach, że energii nie wolno przesyłać na zewnątrz. Rób to wszystko w swoim sercu. Jak będziesz to robił w sercu, to możesz i cały świat w swoim sercu objąć i zrobić wszystko w tej swojej świętej przestrzeni. No i potem przyszły grzyby, jakieś tam powiedzmy inne doświadczenia, bo te ayahuaskowe przygody to trwały no, naprawdę długo. Pracowałem potem już samodzielnie, pracowałem sam ze sobą, bo tak jak powiedziałem na początku, że jeśli chcesz coś zmienić, to najpierw trzeba od siebie zacząć, a ponieważ tam ten księżyc powiedzmy w takim trochę w astrologii zachodniej w pannie, natomiast w wedyjskiej lwie, no to jest taki perfekcjonizm, też taka dokładność, taka sumienność, a więc to jakby powodowało, że to trzeba zrobić bardzo, bardzo dokładnie i bardzo dobrze. I pojawiły się te grzyby w moim życiu. Pojawiły się te grzyby, bo chciałem zobaczyć, jak to jest, żeby mi nikt nie mówił, tak? No bo już ten Tak, spróbował, tak. tutaj mówił na ciebie Mario Szaman, a ty nic nie wiesz o tych grzybach. No więc oczywiście, pierwszy raz dostałem od kogoś, zobaczyłem, próbowałem naszej amanity. No i Amanita muscaria, czyli muchomor czerwony. czyli nasz kochany czerwony. Grzybuk, grzybuk. Dokładnie. I po tym doświadczeniu jakby muskaria przeprowadziła mnie na drugą stronę. Bardzo świadomie pokazała mi, jak jest po drugiej stronie. I co dało mi to doświadczenie? To doświadczenie dało mi tyle, że ludzie czegoś się boją. Zazwyczaj, jeśli sprowadzimy to do wspólnego mianownika, czyli coś, co najgorszego może nas tu w życiu na Ziemi spotkać, wszystko sprowadzało się do śmierci. I na przykład, no ktoś jest, powiedzmy, zachoruje, no, co może mu się stać dalej? No może chorować długo, może krótko, może wyzdrowieć, jak nie wyzdrowieje, no to może chorować długo. Jak będzie długo chorował, no to co się może stać? Albo po prostu odejdzie, albo go gdzieś z domu już wypiszą, bo przestanie, powiedzmy, być, no ale kończyło się to wszystko, sprowadzało się do tej śmierci. Tak. I ludzie bardzo często boją się śmierci. W momencie, kiedy przeżyjesz takie doświadczenie, przestajesz się bać tej śmierci. Mhm. Wtedy przychodzi nowy poziom, Świadomości. jak ja to mówię, nowy poziom świadomości, gdzie zaczynamy się bać rozpuszczenia ego. Ale to już jest naprawdę na inną historię. Też to przechodziłem i to jest bardzo, bardzo intensywne doświadczenie. No i te grzyby pokazały mi też, że ich rolą jest przypomnienie, wyciągnięcie czegoś z podświadomości, czego nawet sobie nie zdajesz sprawy, i pokazanie tobie, wyciągnięcie, żebyś mógł z tym coś zrobić. Też bardzo często my na nie, dla mnie to jest takie bardzo jakieś, rozumiem jakby to sformułowanie, mówimy o nich halucynogenki, jakieś tam
i tak dalej. Natomiast kiedy Wam opowiem za chwilę o kolejnym doświadczeniu, o odosobnieniu, o Darkroomie, to zrozumiecie, o czym teraz, o co mi po prostu chodzi. Chodzi mi o to, że moje doświadczenia z tymi roślinami, grzybami, jakby to były bardzo, bardzo głębokie doświadczenia. Doświadczenia zanurzania się w źródle, doświadczenia bycia wszystkim we wszystkim i niczym w niczym, doświadczenia braku czasu, wieczności. To są naprawdę bardzo grube rzeczy. Miałem takie doświadczenie na przykład z ayahuaską, kiedy prowadziłem właśnie ceremonię. Miałem taką chwilę dla siebie, bo czasami tak właśnie, jak ja to mówię, ten duch jest taki łaskawy, że daje też czas dla siebie. Mhm. I miałem takie doświadczenie, że słyszałem szum, tak jakby ileś tysięcy ludzi naraz rozmawiało. I skupiłem rękę jak antenę, ustawiłem i tak zacząłem słyszeć, coś tam zaczęli mówić, ale zacząłem po polsku. Skupiłem palce, tak jakby skupienie wiązki i usłyszałem w końcu rozmowę. I tam ludzie rozmawiali o czymś w lesie, dwóch ludzi o czymś rozmawiało. No do czego tu zmierzam? Na drugi dzień spotkałem tego człowieka, który był dokładnie, którego widziałem i słyszałem, bo usłyszałem go i wiedziałem, że to jest ten facet. Podszedłem do niego, mówię, proszę pana, najbardziej pana przepraszam, nie chcę panu tutaj w niczym, po prostu nic od pana, tylko jedno słowo, tak Mhm. lub nie. I ja sobie idę i po prostu ja do pana nic nie mam, proszę się o nic nie martwić, nic panu nie zrobię, tylko mam jedno pytanie. Czy wczoraj mniej więcej o tej godzinie był pan w lesie z drugim człowiekiem i mówił pan o tym i o tym? Goście tak na mnie spojrzał, kim ty jesteś? Tak, I tu miałem dowód na to, że to nie są żadne halucynogenki, tak. że jeśli do tych roślin, do tych grzybów podchodzimy z szacunkiem, odpowiednią też pokorą, to one są w stanie nam pomóc bardzo dużo. Niemniej jednak moje kolejne doświadczenie tutaj z odosobnieniem, bo wcześniej jeszcze tam, długo wcześniej miałem na Wolinie, teraz już nie ma tego miejsca. Miałem takie 3-dniowe odosobnienie. Kiedyś tam sam sobie chciałem pobyć i jeszcze nie było w ogóle nawet takiego określenia na to, a ponieważ jestem dzieckiem indygo, takim pionierem, no to wszystko musiałem przechodzić sam. Nie miałem, można powiedzieć, takiego opiekuna fizycznego, który by mnie tam, powiedzmy, złapał za tą grzywę, gdzie ty tam idziesz. Nie, ja po prostu potrzebowałem przejść przez to doświadczenie samodzielnie i zdawałem sobie w pełni sprawę, że mogę tego nie przeżyć, że może coś się wydarzyć, że mogę nie podołać, że różne myśli mi się kłębiły w głowie, ale przez te 3 dni w ciemnicy, bez wody, bez jedzenia, zrozumiałem taką jedną rzecz, że tak naprawdę te doświadczenia bardzo mocno pokrywają się z tymi, które potem miały miejsce właśnie używając tych grzybów. I wtedy zrozumiałem, że kurde, to nie jest tak, jak inni mówią, że to jakieś halucynogeny. No jeśli ty je używasz po prostu dla zabawy, bo klepie, jak ktoś mnie zapytał, czy fajnie klepie, ja już w ogóle nawet nie chciałem z nim rozmawiać. Po Mhm. tym doświadczeniu ja zrozumiałem, że wszystko tak naprawdę jest w nas. I kiedy następuje ta nawet taka krótka deprywacja sensoryczna, to wtedy człowiek dociera do głębi siebie i wtedy nie ma ucieczki gdziekolwiek indziej, tylko trzeba wejść w siebie. Wtedy przed nami stają nasze cienie i nie ma jakby sensu udawania przed samym sobą. I jest ten moment prawdy. I ja wtedy też zrozumiałem, że w moim życiu ja już dawno wybrałem, że jestem ze światła, idę po tej drodze, wyznaję takie i takie wartości, wolność, miłość, prawda. To są wartości, które po prostu stoją za mną, którymi emanuję, staram się z nimi pracować, bo w naszym świecie jest różnie i czasami raz to udaje się lepiej, raz to udaje się trudniej, czasami się nie udaje.
Ale to jest wszystko po to, żeby cały czas się hartować. Nieważne ile razy upadliśmy, ważne ile razy powstaliśmy Tak, i tak. że zawsze powstajemy silniejsi. No i to tak można to tak przyrównać, to jak powiedziałem, do tego drzewa. Jak widzicie, to drzewo miało trudne okresy i roślin, i dla mnie po prostu zwierzaki oskubały, bo moje dzieciństwo było bardzo trudne i mało, można powiedzieć, przyjemne, ale było bardzo potrzebne. Dlatego, że dzisiaj, gdybym nie przeżył tego, co przeżyłem, nie rozumiałbym, co to jest, Mhm. powiedzmy, nie zjeść, co to być bezdomnym, mając rodziców i dom, co to jest, powiedzmy, przemoc, co to jest alkohol w domu. Mógłbym takich ludzi nie rozumieć, a ponieważ ja przez to wszystko przeszedłem, też przeszedłem i przeżyłem pożar, gdzie straciłem wszystko. Poszedłem na wigilię, wyszedłem, nie mam nic. 8 jednostek straży się tam męczy po prostu, żeby coś ugasić. Resztę to, co się nie dało ugasić, to zalali wodą. Tak. Nie mam nic. I co z tego? Wiem, kim jestem. To była moja znowu taka ogromna lekcja wiary i pokory, że straciłem wszystko, a mam wszystko. Dostałem pomoc od ludzi, od których bym nawet nie przypuszczał. Do mnie swetry kibice wysyłali w swoich barwach klubowych. Ja chodziłem w jakichś biało-niebieskich z Chorzowa, chodziłem w jakichś tam zielonych, tam gdzieś skądś z południa Polski. Naprawdę to było dla mnie, mi się łzy kręciły, jak te paczki przychodziły, bo oni jakby przysyłali różne rozmiary, jakby, no ja trochę jestem, mam tu trochę w tej wysokości te 1,90 m i nie wszystkie pasowały, ale po prostu jak miałem je dalej, przekazywałem to naprawdę ze łzami w oczach, bo to byli ludzie, którzy dzielili się naprawdę tym, co mieli. Tak. I dostałem dużo nowych rzeczy, dostałem pieniądze, mogłem po prostu przez te pół roku potem wynająć jakiś po prostu kawałek to mieszkanie, ten dom, gdzie mogłem pracować, gdzie mogłem normalnie funkcjonować, tak, po tym, co się stało. I to mnie nauczyło właśnie tego, że choćby mi zabrali wszystko dookoła, choćby nawet ktoś uszkodził, czy unicestwił mój skafander, to i tak ja jestem. I Tak. mi nic nie są w stanie zrobić. I w momencie, kiedy człowiek nie ma już tego lęku przed śmiercią, jakby to zupełnie inaczej zaczyna funkcjonować. Co mi możesz zrobić, człowieku? Dokładnie, Co dokładnie. co nam możecie zrobić? Dokładnie, Wiecie no wiesz, no, doskonale, jest kochani, tutaj ta granica, jest tu ta granica bólu oczywiście, bo tak, jednak no, na ból jesteśmy, każdy ma jakiś ten próg bólu, ale z drugiej strony nawet ten ból i też to przeżyjemy. I też w pewnym momencie, kiedy już nie jesteś w stanie wytrzymać tego bólu, to albo odchodzisz, albo rozszczepiasz się na alter ego. I to alter ego nie czuje bólu, mogą z tobą wtedy zrobić wszystko. Bardzo często tak się dzieje, tracimy przytomność i mhm. nagle widzisz, że na przykład unosisz się obok siebie, stoisz obok siebie. Także to tak się dzieje. No też między innymi tam w międzyczasie tam się też pojawił gong, bo podczas tego dłuższego odosobnienia, gdzie 12 dni mi się udało bez wody, bez jedzenia pobyć sobie 12 właśnie. dni bez wody, bez jedzenia. No to jest, dla mnie to naprawdę nie jest, akurat bycie bez jedzenia, bez wody to nie jest problem, bo to jest dla mnie naprawdę tak i nie żeby się Mhm. chwalić, tylko w związku z tym Tak, tak. doświadczeniem, które miałem, naprawdę to nie stanowi żadnego problemu. Nawet sobie tłumaczyłem, że gdyby coś się wydarzyło, jakieś skażenie, cokolwiek, to mógłbym się swoją porcją żywnościową, racją żywnościową z kimś podzielić i komuś przedłużyć życie, Tak. być może uratować. Ale to jest dla mnie po prostu normalne, jakby i nie tu, żeby się w jakiś sposób wychwalać, afiszować, tylko to jest po prostu Mhm. stan, tak? Natomiast tutaj przy tych 12 dniach chodziło bardziej o tą deprywację sensoryczną, chodziło o to, że 3 dni to był taki początek. To było coś, co pokazało te cienie, coś, co jakby pozwoliło stanąć przed samym sobą w prawdzie. Natomiast 12 dni tego odosobnienia to było po prostu doświadczenie, które zmieniło całkowicie moje życie. I to tak naprawdę o 180 stopni i no cóż, tutaj były doświadczenia, to tak mogę Wam w skrócie powiedzieć, jakby ktoś, jak ktoś kiedykolwiek miał przyjemność pracować za ayahuaską, to tak jakby Ci cały czas nalewali tej AI, miał być taki poziom jeszcze 10-20 razy wyżej, cały czas, non stop.
I to jest tak, że na początku ciało po prostu reaguje jak normalnie, zasypia, budzisz się, wstajesz. Mhm. Oczywiście nie masz poczucia czasu, bo tam jest ciemno, tam jest głucho, to jest kilka metrów pod ziemią i to jest po prostu wygłuszone, wyciemnione miejsce, gdzie masz po prostu materac, masz jakiś tam ewentualnie mm, stolik i to jest wszystko. Stolik tak naprawdę też ci nie jest potrzebny. Masz jakiś koc, żeby się przykryć, bo może być, żebyś tam nie zmarł, żeby ci nie było zimno. Miejsce też ma temperaturę, jest utrzymywane w 30, tak mniej więcej e, w tym, gdzie się wchodzi, a tam, gdzie ty jesteś, masz także masz taką możliwość około takiego 20 paru stopni, żeby tam nie było zimno, ale żebyś też po prostu nie miał za gorąco. Także to jest, też jest tam powiedzmy kamera termowizyjna, że gdyby coś tam po prostu byś się nie ruszał albo przestała się Mhm. tym pokazywać, no to wiadomo i to jest już na własną odpowiedzialność. Tutaj miejsce, w którym tym razem to bywałem, no niestety obiecałem, że zostawię w tajemnicy ze względu bezpieczeństwa, bo naprawdę to są doświadczenia z pogranicza i szanuję to po prostu, że ktoś mi umożliwił i nie w Polsce, ale niedaleko. W każdym bądź razie tutaj moja ogromna wdzięczność, że mogłem doświadczyć. A wracając do tego doświadczenia, tak jak mówię, na początku zasypiasz, budzisz się, a potem otwierasz oczy i ciemno. No i co? Zaczynasz myśleć, rozmyślać, no bo coś trzeba z sobą zrobić. Nie Tak. wiesz, ile czasu minęło, czy godzina, czy dzień, czy nie masz pojęcia. Wiesz, że jak się czas skończy, to ktoś ci Totalna zakłóca. utrata rachuby czasu po Tak, prostu. dokładnie tak, Nie tak. ma ciebie. Nie ma. I po prostu nie ma ciebie, a jesteś, tak? Tak, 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 Rozprowadzasz się. tak, tak. To To jest tak jak, potrzebne było to dokończenie. Nie ma mnie, a jestem. tak, to jest tak jak u mnichów na przykład gdzieś, którzy medytują albo, no bo zaczynasz coś robić, no wchodzisz w siebie, doświadczasz, gdzieś cię wyrzuca, nie wiesz, czy to była godzina, dzień, 3, 5, nie Mhm. masz żadnego Tak, pojęcia. tak. No i w pewnym Zawieszony człowiek. momencie, tak, i w pewnym momencie przychodzi taki moment, że no, twoja szyszynka zaczyna, i ty to wiesz po prostu świadomie, ty wiesz to, twoja szyszynka zaczyna wydzielać czyste DMT i to w takich ilościach, że po prostu tak jak przed śmiercią, tak jak tuż przed narodzinami. Tuż przed narodzinami ono się wydziela po to, żebyś wiedział, po co tu przyszedłeś i powiedzmy, no, żeby to dzieciątko, które nam się wydaje, że jest takie nic nie wiedzące i nieświadome, ono jest bardzo świadome, Mhm. ono Mhm. wszystko wie i tuż przed śmiercią, że po prostu w momencie, kiedy odchodzisz, to żebyś wiedział, co dalej możesz z tą zrobić, żebyś się nie dał złapać, żeby, mówię, w zależności od tego, no po prostu jaką masz tą dalej ścieżkę, co tutaj zrobiłeś i jaki ten poziom świadomości, z czym tu odchodzisz, tak, bo wiadomo, w kieszeni nic nie wyłożysz, tak, no, także tutaj takie doświadczenia przychodzą właśnie z pogranicza, zanurzanie w źródle, bycie w nieskończoności, rozpoznawanie tego kodu Matrixa, rozpoznawanie swoich, powiedzmy, potencjałów, swoich braków. To jest po prostu bycie tam, doświadczanie, powiedzmy, tych wszechrzeczy, wszechwiedzy, wszechmocy. To jest po prostu no, niespotykane. Bardzo ciężko. Ja mam ten dar tłumaczenia ludziom tego, co stamtąd na ten nasz ziemski język, ale tego nie jestem w stanie wytłumaczyć, tak jak ciężko jest wytłumaczyć komuś oświecenie, tak? Wiadomo, że jest to etapowe, wiadomo, ale raz, że oświecony nie rozmawia o tym, czy jest oświecony i nigdy się od niego tego naprawdę nie dowiesz. Oczywiste. To jest A stan. druga, a druga kwestia to jest naprawdę, uwierzcie mi, że to jest złożony proces. To nie jest takie hop-siup, to jest ja kiedy zadałem pytanie podczas właśnie tego mojego doświadczenia, odosobnienia, oświecenie, no miałem taką ciekawą wizję. Tu się śmieję, uśmiecham, bo to jest bardzo po prostu takie śmieszne. Przyszedł mój przewodnik i mówi, dobra, chodź. Jaką znasz najwyższą górę? Ale taką No mówię, no Mount Everest, no wyżej już tutaj się nie Mhm. wlezie, nie? Mhm. To mówi, to będziemy jeszcze trochę wyżej, mówi, mm, i idziemy. I będziemy tam, musimy tam być o wschodzie słońca. Ja mówię, i co, mamy z buta tam ruszać? Nie, no mówi, gdzie, no chyba już na tym poziomie to sobie poradzisz. No i lewitowaliśmy, dotarliśmy do tego miejsca tuż przed wschodem słońca i on mi powiedział teraz, zamknij oczy, połóż rękę na sercu, na moim sercu, ja położę na twoim i zobacz, na czym polega oświecenie. Za chwilę będzie wschodzić słońce. Z oczy najpierw to zobaczysz zamknięte, a potem otwórz oczy i będziesz już rozumiał wszystko. I słuchajcie, siedzę sobie z nim na tym szczycie, pięknym takim amarantowym świetle i przed nami piękny, cudowny wschód słońca.
Jak to słońce wschodzi, ja tak się za nim patrzę, a przed nim, przed tym, powiedzmy przed nami, taka ogromna góra, że nawet tam wierzchołka nie jestem w stanie zobaczyć. I on mówi, a teraz buta. I to jest właśnie jakby pokazanie to, że to nasze doświadczenie tutaj to jest takie, to są etapy, tak? To są te nasze życia, te nasze powiedzmy tutaj bycia, tak jakbyś oglądał filmy, tak jakbyś po prostu grał w teatrze jakąś rolę. No Tak, wiadomo, raz grasz występujemy na jakiegoś. deskach teatru. Dokładnie tak. I ty właśnie, ty już o tym często mówisz w swoich właśnie tutaj audycjach, że tak jakbyś grał w teatrze. I to jest właśnie coś takiego. I ta świadomość, nazwijmy ją stamtąd, gdzie wiesz, kim jesteś, gdzie tego doświadczasz, i potem zejście tutaj i tam możesz wszystko, a tutaj tak naprawdę z jednej strony wiesz, że możesz wszystko, a z drugiej jakby no to ciało, to powiedzmy te ograniczenia, które sami sobie nakładamy, żeby tu być, one są takie męczące. Mhm. A sztuka polega na tym, żeby być cały czas w środku, że nieważne co się z zewnątrz dzieje, dookoła, żeby być w środku. I to jest, ja to nazywam bycie w oku cyklonu. Dookoła może się dziać, co chce. Tornado może szaleć, może, a ty jesteś w środku, jesteś w tym spokoju. I to jest właśnie ważne i to też do mnie przyszło podczas tego odosobnienia, że bym zapamiętał sobie raz na zawsze, że jestem i nieważne, czy teraz, czy za ileś, czy ileś przed, po prostu jestem. Nie Jest. byłem, jestem. I jak rozmawialiśmy wcześniej właśnie o źródle, o Bogu, to najlepsze słowo, które dla mnie osobiście oddaje Stwórcę, źródło, to jest po prostu słowo jest. Mhm. Mnie tutaj jako jego iskrę, słowo, które najlepiej oddaje, to jest jestem. I uważam, że jakby też dowiedziałem się, że nie potrzebuję niczego z zewnątrz. Mhm. Jak miałem 40 lat, a więc już 13 chyba lat temu, miałem ceremonię, gdzie zaprosiłem swoich najbliższych przyjaciół, chyba 11 czy 13 osób nas było, i dostaję ewidentnie, tak jak rozmawiam z tobą, słyszę głos, dzisiaj nie pijesz. Aha. Zawsze podczas ceremonii prowadzący też pije z uczestnikami, żeby oni też wiedzieli, że pijemy to Aha. samo, że ja ich nie chcę w jakiś sposób, nie wiem, odurzyć, cokolwiek z nimi zrobić, wprowadzać ich w odmienne stany Tak. świadomości, a sam po prostu nie. Polega na tym, no to też to zaufanie. A ja tutaj dostaję konkretny, ja ty dzisiaj nie pijesz. I uwierz mi, to była moja najpiękniejsza ceremonia. To było tak wyostrzone zmysły, to były takie doświadczenia, ci ludzie mieli takie doświadczenia, takie przejścia, że to się po prostu tyle puściło, tyle się uzdrowiło, że ja dzisiaj o tym mówię, to aż mi tam ciarki po plecach chodzą i po prostu się wzruszam, bo to było tak piękne i cudowne doświadczenie. I moje doświadczenie pokazało mi to, że mimo iż pracowałem z grzybami, z roślinami, i dzisiaj jak czasami mam jakiś bardzo trudny problem, a chcę coś szybciej, to czasami też skorzystam. Ale wiem, jestem przekonany na 1 000 000%, że wszystko mamy w sobie. I właśnie tego uczę ludzi na swoich warsztatach, Tak. na swoich, powiedzmy, jakichś tłumaczę o tym na swoich prelekcjach, na swoich tam spotkaniach. No, i też w tej ciszy usłyszałem, że mam pracować z oddechem, dźwiękiem i podświadomością. To było dla mnie takie trio. No i na gongu zacząłem grać i na misach kryształowych już też jakiś tam czas temu, kilkanaście lat temu. I w momencie, kiedy zacząłem grać, zaczęły się różne rzeczy. Ludzie relaksowali się, no ale to jest normalne. Ale zaczęły napływać do mnie sygnały, nawet nie bezpośrednio od tych ludzi, bo oni tak się może wstydzili, może się bali, ale od innych ludzi, uczestników, że ty, tamtej to ręka przeszła. Ja przyjechałem z nią, ją bolała, 2 razy była, na tym przeszło. I to taki, wiesz, szeptem, ale do mnie docierało. No i się okazało, że to moje granie jest takie, nie takie zwykłe, tylko że coś się u tych ludzi dzieje. Tak. No i wtedy zacząłem jakby pracować w ten sposób, że zacząłem dla tych ludzi robić indywidualne sesje z gongiem.
i mogę się tutaj jakby pochwalić, mimo że to jest złe słowo, ale że w Polsce nie wiem, czy jest jeszcze ktoś, kto w ten sposób pracuje. Też jak grałem na misach kryształowych, to podczas moich warsztatów, pamiętam, że były takie warsztaty o bycie bogini, pracowaliśmy z rodem, gdzie uwalnialiśmy wtedy z tej żeńskiej linii wszystkie jakieś blokady, traumy związane z usuwaniem ciąży. No i taka jedna dziewczyna, jak mi poszła do toalety, to z 40 minut, tak jak ja grałem na tych misjach, to ona biedna tam, no oddała chyba wszystko z całego rodu. No i oddałem swoje misy, bo stwierdziłem, że to nie był jeden raz i nie był taki wyjątek, tylko to się tak działo, że kilka osób na takim koncercie relaksacyjnym, no niestety mówię, z kubełkami nie będę jeździł, bo to nie jakby taki cel, nie No oddałem. i to, tak, tak. Ale na gongu po prostu dzieją się bardzo głębokie rzeczy. Ludzie wychodzą po prostu z ciała, ludzie doświadczają odmiennych stanów świadomości, ludzie zdrowieją, ludzie odczuwają relaks, tak? Jakieś po prostu inne zrozumienie. Przychodzą do nich odpowiedzi na różne po prostu ich pytania. Czasami też podczas tego mojego grania, nazwijmy tak umownie grania, wychodzą z nich różne ciemne kwestie. Także tutaj tu bardzo też dużo się dzieje, kiedy pracuję z oddechem i prowadzę sesje oddechowe. Tutaj oddech jest też cudownym narzędziem dla mnie osobiście, bo no, jako szaman to też jakby pracuję z oddechem. Też miałem doświadczenia w swoim życiu z nauczycielami ze wschodu. Też jestem inicjowany w pranayamę, mimo że miałem taką małą, powiedzmy, zwarcie z moim nauczycielem, ponieważ powiedział, że on mnie inicjuje w pranayamę, jak ja odstawię jajka, mięso, jajka i, znaczy mięsa wtedy akurat nie jadłem, ale mięso, jajka i coś jeszcze, nie pamiętam. W każdym razie mi o te jajka chodziło, bo dla mnie jajka to jest po prostu eliksir życia. To Tak. jest dla mnie pokarm, który no bardzo, bardzo. Ja jak nawet po tych moich doświadczeniach, to zawsze wracałem pomidory i jajka do funkcjonowania. Także to były zawsze dla mnie takie. No jajko, zauważcie kochani, że na przykład u Rzymian, jak się zaczynały uczty i nawet jest taka zasada ab ovo ad mala, od jajka do jabłka. Zaczynała się uczta jajkiem, kończyła się jabłkiem. Ab ovo, owulacja, tak? Jajeczkowanie. Ab ovo ad mala. Z tym, że jajko, no, tak zwane, jakbym powiedział po pawlakowsku, samych swoich, kurzęcinę, tak? Musi być to jajko zapłodnione, bo ono ma życie w sobie. To już jest zarodek, który ma wszystko, wszelkie substancje. No, gdzie nauka mówi na przykład laminina i tak dalej, i tak dalej. No ale to mniejsza z tym. No ale to właśnie tutaj, no ja mu podziękowałem wtedy. Niemniej jednak i tak dam to po prostu inicjację, może wbrew sobie, może po prostu wiedział, że wtedy była mi potrzebna. I to też jest potężna praca z oddechem. I też się nauczyłem, że oddech to jest taki wytrych, można powiedzieć, łączący wielowymiar i pozwalający otwierać, wyciągać na światło dzienne te nasze doświadczenia i zapomniane traumy, za gdzieś tam zakopane emocje. I to jest jakby i za pomocą oddechu i tej pamięci komórkowej ciała możemy z tym pracować, bo żeby z czymkolwiek pracować i cokolwiek zrobić dla siebie dobrego, to musimy i potrzebujemy to wyjąć. To już nawet Jung to mówił, że nie możesz pracować z czymś, czego nie ma, czego nie jesteś świadom. I tutaj akurat to miało też miejsce i to właśnie się jakby za pomocą oddechu udawało wyciągać. I na tych sesjach, gdzie jeszcze dochodzi powiedzmy bęben, czyli jakby taki trans, bardzo dużo ludzi, bardzo dużo rzeczy puszczało. I wiesz, tutaj ja o tych swoich różnych takich metodach pracy umiem jeszcze opowiadać następny odcinek. Domyślam się. I po prostu tego jest bardzo dużo, bo wiesz, ja nie mówię tutaj o 4 kursach weekendowych, nikomu nie ubliżając, bo ja też zaczynałem od kursów weekendowych. Za mną stoi ponad, można powiedzieć, 40 lat praktyki i
I to jest praktyka taka przez duże P i Tak. pracowałem z różnymi ludźmi od, I można powiedzieć, doświadczanie na sobie samym. no tak, no, Przepraszam, że tutaj akurat a propos, wczoraj miałem taką dyskusję ze znajomą, akurat z mojej dziedziny, chodzi o taki kompleksowy program wspomagania metabolicznego. I ona mówi, ma dwie tam takie dziewczyny, które stawiają się troszeczkę okoniem. Ja to nazywam mądre, oczywiście. I ja mówię, ale ja nawet nie zamierzam z nimi dyskutować, bo nawet o czym? O czym? Mam kilkanaście lat doświadczenia, mam potężną wiedzę z mojej dziedziny. Tak, mam. Jakkolwiek to by nieskromnie zabrzmiało, ja mam to powiedzieć, bo ja to wiem. Bo po prostu zaprzeczyłbym tym darom, które otrzymałem. Czy na zasadzie fałszywej skromności? Nie, nie, nie. Więc o czym ja mam dyskutować z ludźmi, kiedy znam też z praktyki, jak na mnie coś działa, ilu ludziom pomogło się, że tak powiem, są efekty skuteczne, a ktoś będzie tam próbował kombinować po swojemu, tak? No to jest takie dokładnie tak. no, śmieszne, no. Musicie jeszcze trochę popracować, czegoś doświadczyć. No i tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, wiesz, tak już tak jakby takimi, można powiedzieć już pół zdaniami nawet, bo e, z tym też oddechem, bo tutaj wspomniałeś o tym, o tej naszej praktyce, o tym naszym doświadczeniu. Tutaj chciałbym tak jakby wrócić troszkę do tego drzewa. Miałem taką wizję też, że to drzewo, którym jestem, już teraz stało się takim naprawdę silnym, potężnym drzewem, dobrze ukorzenionym. Już teraz i zwierzyna się chowa, i daje cień, daje schronienie. I całkiem niedawno, bo dosłownie kilka lat temu, może dwa, zobaczyłem, że daje owoce. Ale to są takie dziwne owoce, bo tak wziąłem sam, zjadłem, patrzę, a on tak jakby go prawie nie ubywa. I mówię, o co tu chodzi? Patrzę i jak ja go jadłem, to tu się zaczyna ich, tu się pojawia, tam. Im więcej dajesz, tym więcej tego jest. I wtedy do mnie przyszło właśnie, że czas najwyższy zacząć się tymi owocami dzielić z innymi. I zacząłem karmić te zwierzaki, które zaczęły nie wiadomo skąd podchodzić, z tego drzewa schodzi w tej mojej wizji. I właśnie też między innymi dzisiaj jestem tutaj po to, żeby się podzielić z wami, powiedzmy, tymi owocami, tak? Tak, Żebyście nie musieli przechodzić przez to, przez co ja tak, przechodziłem, przez to, żebyście zrozumieli, jak ważne jest bezpieczeństwo, żebyście zrozumieli, jak ważna jest na przykład moc intencji i odpowiednio sformułowana intencja, mhm. żebyście zrozumieli, że fajnie znać tą swoją instrukcję obsługi na przykład, czy tutaj mówię o numerologii, czy astrologii, wspomóc się, żebyście zrozumieli, że wszystko tak naprawdę mamy w sobie, żebyście byli w stanie zrozumieć, że nieważne co dzieje się na zewnątrz, to szczęście to jest stan nasz wewnętrzny, a nie zewnętrzny. Ja się mogę czuć wesoły, radosny, ale szczęście to jest zupełnie coś innego. Mogą się wydarzać trudne doświadczenia w moim życiu, bo też przez nie przechodzę. Tak, I jak każdy, jak też każdy. tego nie uniknę, bo takie po prostu jest życie. To jest taka sinusoida, raz jest tak, raz tak. My tylko potem możemy troszeczkę przesuwać pewne punkty, które są dla nas bardzo ważne, to tak jakby ustawiać je w momencie, gdy podejmuję na przykład decyzje życiowe, to one są w tym bardzo ważne, a jeśli na przykład czy ja się ochlapię, czy mi autobus ucieknie, to niech one będą tam, gdzie te decyzje są akurat właśnie takiej mniejszej wartości i znaczeniu dla mnie. To tyle możemy, natomiast każdy z nas przechodzi przez te doświadczenia, bo jakby po to tu przyszliśmy. Tutaj Mhm. nie ma ludzi, którzy po prostu tylko wąchają płatki róż, bo każdy z nas doświadczał, każdy przeszedł. I też jestem tu po to, żeby tego po prostu was uczyć, przekazywać, dzielić się tym, bo tak jak tu Janusz stwierdził, że im więcej dajesz, tym więcej dostajesz. Tak, I zawsze właśnie to jest ogólna zasada kosmiczna, boska. dokładnie i też jakby pracuję z ludźmi z energią od 16 roku życia. Robię sesje energetyczne teraz przez powiedzmy taki dziwny okres pandemii, jak ja to nazywam, jakichś tam innych różnych zabiegów na nas wykonywanych, jakby zacząłem pracować bardzo mocno na odległość, tak, pracuję z ludźmi na odległość, robię im sesje na odległość, robię nagrania, powiedzmy
indywidualne dla kogoś wedle intencji. Robię, powiedzmy, wspomagam się numerologią, astrologią, patrzę, kto ma jakie po prostu predyspozycje, w którym jest na przykład roku osobistym, co robi, czego nie. Też no tutaj moja intuicja, tak, wchodzę, zamykam oczy i też jestem w stanie dużo, powiedzmy, odczuć, potem to się potwierdza. I też tutaj jak pracuję, bo ktoś tam, bardzo dużo osób całkiem w tym ostatnim okresie próbowało tutaj się do mnie dobijać i jakby mówiło, że ten ma nowotwór taki, ten taki, ten taki. Ja mówię, słuchaj, nie pracuję z nikim, kto nie pokaże badań. I nie dlatego, żeby tutaj jakby odrzucać tych, którzy może ich nie mają, mają podejrzenie, bo to są zupełnie o czym innym mówimy. Chodzi mi, żeby wyeliminować ludzi, którzy chcą się pobawić, Tak, tak, chcą tak. po prostu kogoś Z tym nie ma sprawdzić. żartów oprócz tego. To Ja jest nie poważna mam sprawa. czasu Tak, tutaj na zabawę, na sprawdzanie. Ja swoje testowanie, zabawy, czy ktoś żyje, nie żyje i na jakichś różnych imprezkach towarzyskich przerabiałem. Zamknąłem ten temat, nie rozmieniam się. Jeśli ktoś ma problem, to też nie uciekam. Jestem i jestem tu po to, żeby po prostu się tak. podzielić moją wiedzą, tym, co mam, swoim czasem, swoimi po prostu możliwościami, swoimi darami, tak jak Janusz tutaj wspomniałeś o swoich darach. I tutaj są pewne rzeczy się jakby łączą, tak, bo w energii możemy zrobić bardzo dużo. W Twojej głowie, jeśli coś się zadziewa, to jest pięknie i od tego nastawienia to jest po prostu bardzo dużo zależy, ponad 50%. Ale jeśli nic z tym nie zrobimy, nie zmienimy nic w swoim życiu, to to wróci. Ja mam dużo takich przypadków, że ludzie wyzdrowieli, minęły 2 miesiące, 3 miesiące i oni wracają. Tak, A i bo wtedy ja im nic nie tłumaczę, zrobił. Nic. no to jest po prostu jakby definicja głupoty. No robimy dalej to samo, a chcemy inne efekty. No Tak, nie. tak, Jeśli tak. nie zadbasz o to swoje ciało, no to jak chcesz coś, nie wyeliminujesz tego cukru, to co na przykład przy nowotworach jest kardynalne i jeśli tego nie zrobisz, no zapomnij, tak? No To ale są... zaraz, Mario, no przecież miało być, że zlikwidujesz tego raczka i tak dalej. Kochany, ja mogę zrobić to, co do mnie należy, tak jak ja mogę przekazać informacje, ale jeżeli ty nie zrobisz tego, co ja ci mówiłem, że ma zrobić, to z tego też nie będzie nic. To może Pewnie. być efekt przejściowy tylko. Ja ci daję wodę życia, czy ty ją wylejesz, czy ty ją Tak, wypijesz sam, czy się czymś jeszcze podzielisz. tak, To jest twoje, tak? Ja nie mogę za to brać odpowiedzialności. tak, Odpowiedzialność należy wziąć za swoje życie w tak. pełni, w 100%, ale za swoje życie. Ja biorę za swoje w pełni i dlatego jakby żyję tak, jak żyję i jestem tu, gdzie jestem tym, kim jestem i mam taką świadomość, jaką mam w danym momencie. Natomiast też tu się nie wywyższam, nikomu nie umniejszam, bo każdy ma swoją drogę, każdy ma Tak, swoje oczywiste. doświadczenie. Tak, I każdy z nas jest inny i w tej właśnie bioróżnorodności, w tym, że każdy jest inny, że ja mam długie włosy, ty masz krótkie, ty jesteś łysy, ty masz taki kolor, ja mam taki. To jest właśnie to piękno, to jest właśnie ta zróżnicowanie. pełnia, to jest coś wspaniałego, coś pięknego. Także tutaj też jakby, tak jak mówię, tu pracuję z energią na odległość i tak, ponieważ jestem praktykiem, tak, to tak przyszło mi do głowy, że można by zrobić coś takiego, że ja oczywiście całkowicie za darmo, żeby znowu nie było, że, że ja tutaj chcę jakieś tam od was cokolwiek. Wystarczy mi po prostu wasze ciepłe słowo, ewentualnie tutaj, żeby nieść dalej to, o czym rozmawiamy, jakiś komentarz, jakieś ciepłe słowo, like po prostu pod tym naszym nagraniem. Tutaj tak mi przyszło do głowy, że przez jakieś 21-29 dni, bo tyle się buduje nowy nawyk, tyle czasu potrzeba, żeby raz na zawsze z czymś się tak naprawdę definitywnie rozprawić. Myślałem, że moglibyśmy zrobić sobie taki cykl spotkań, dosłownie 15-25 minut maksymalnie, gdzie mógłbym Wam w pierwszym takim, powiedzmy, takiej sesji wytłumaczyć o mocy intencji, jak tą intencję sformułować, dlaczego powiedzmy w czasie teraźniejszym dokonanym, dlaczego w pierwszej osobie, dlaczego, co to jest wizualizacja, jak to zrobić. I myślę, że moglibyśmy sobie zrobić taką właśnie serię, gdzie każdy miałby swoją intencję i przez te powiedzmy 15-20 minut
w relaksie, w skupieniu. Ja bym Wam, powiedzmy, troszeczkę podpowiadał, co robić, co odpuszczać. Moglibyśmy sobie po prostu każdy z tą własną intencją popracować. Szczególnie zwracam się tutaj do ludzi, którzy chcą poczuć w ogóle, jak działa przekaz energii. I to się nie będzie działo na zewnątrz, tylko w moim sercu, w przestrzeni naszego serca i Waszego serca, bo to jest święta, bezpieczna przestrzeń. I tutaj też zwracam się do ludzi, którzy naprawdę szczególnie mają jakieś bólowe rzeczy, bo to jakby są najlepsze efekty i takie namacalne. I myślę, że tutaj jak z Januszem ustalimy, jeśli będziecie chcieli, zobaczymy, że jest takie zapotrzebowanie. Ja naprawdę jestem dla Was i oczywiście możemy coś takiego zrobić. To są takie po prostu bardzo tutaj ważne kwestie i też, żebyście to zrozumieli. Ja się tutaj niczym nie bawię. Ja chcę zrobić coś dla Was. Tak poczułem w swoim Tak, sercu, tak, tym się tak. dzielę. No, ponieważ Rozmawialiśmy mówię, na ten temat już. gadać bym mógł, powiedzmy, jeszcze do Was przez 2-3 godziny, ale tu nie o to chodzi. Ja wolę coś zrobić i żebyście poczuli, doświadczyli, a jeśli ktoś będzie potrzebował pomocy, to i tak mnie znajdzie, i tak mnie znajdzie. Do mnie trafiają ludzie czasami gdzieś na końcu świata, się okazuje, że mieszkają, powiedzmy, 2 ulice dalej i gdzieś się spotykamy, czy na jakimś festiwalu, czy na jakimś, powiedzmy, innym spotkaniu. Także tutaj robię to naprawdę z serca, po to, żebyście mogli poczuć, żebyście mogli doświadczyć i coś zmienić tak naprawdę, I coś zmienić w swoim życiu, tak. bo ja też cały czas jakby coś zmieniam, nad czymś pracuję, coś ulepszam, bo na tym to polega, żeby to nasze życie było pełne uśmiechu, radości i nawet jak z zewnątrz coś tam próbuje w nas uderzać, coś nas próbuje wytrącać, to my po prostu w tym naszym środku mamy to swoje szczęście i nic nie jest w stanie nas z tego wytrącić. Tak. I chciałbym, żebyście się nauczyli przez te, powiedzmy, przez te nasze tam, powiedzmy, spotkania, jak tą intencję zbudować prawidłowo i żebyście wtedy też uwierzyli, że można. I może nie od razu 1 000 000, tak, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby podświadomość zrozumiała, że się da i żeby zrobić mały stopień, mały kroczek. Na tym kroczku budujesz platformę. Idziesz kolejny kroczek, budujesz platformę. Ona jest nie do ruszenia, to jest jak skała. To nie jest piasek. Dla Twojej podświadomości możesz, a skoro możesz, to możesz troszkę więcej. Ja to nazywam taka droga małymi łyżeczkami. Moja babcia świętej pamięci zawsze powtarzała, że wnusiu, nie duża łyżka, małą łyżeczką powolutku. Żadna chochla. Ja jak dzisiaj nawet jem i mam coś dobrego do jedzenia, to nawet biorę małą łyżeczką i tak może, nie wiem, sentymentu do babci, a może naprawdę z potrzeby tego posmakowania Bo jem małą to jest łyżeczkę. smakowanie życia dosłownie, tak. To jest po prostu, tak jak Janusz mówisz, to jest właśnie takie smakowanie życia, to jest takie rozkoszowanie się tym, co mamy, tak? I po prostu te smaki, te zapachy, te kolory, te kwiaty, ta cała przyroda, która nas otacza, Tak. to jest właśnie wszystko po to, żeby to nasze życie było lepsze, żeby ono było piękniejsze. I tutaj jakby też jestem po to i żeby właśnie się z Wami dzielić tymi owocami, żeby pokazać, że można, że nie potrzebujesz biegać, po prostu też tutaj nie mówię, że komuś tam mówię nie idź do lekarza, jak potrzebujesz zrobić diagnozę, Tak. idź do lekarza, ale po diagnozę, a resztę załatwimy, tak? I sam sobie pomożesz. Chyba, że masz złamaną nogę, no i trzeba ją złożyć. No, czy wiemy, skorzystać z zabiegu chodzi o chirurgicznego. pewną roztropność, rozsądek i jakieś zdroworozsądkowe podejście w ogóle do życia. Oczywiście. Także nie namawiamy tutaj, broń Boże, do czegoś tam niezgodnego, tak? Każdy jest dla siebie, każdy jest dorosły, bierze odpowiedzialność po prostu za siebie. Natomiast jeśli możesz się wspomóc, dlaczego z tego nie korzystać? Tak. No i myślę, że tutaj już nie chcę Was dzisiaj akurat tak już przeciągać, bo już widzę, że pewnie też ponad godzinę rozmawiamy. Także bardzo lubię odpowiadać na konkretne pytania, więc myślę, że jeśli by tutaj byście chcieli się coś o mnie dowiedzieć więcej, o tym, co robię, o, powiedzmy, nie wiem, o tym graniu na gongu, o mojej tej ścieżce szamańskiej, czy o tych roślinach, czy o grzybach, czy o moich doświadczeniach Czy o granicznych. Twoim projekcie na przykład Human Design. Masz, Czy na przykład, tak, powiedzmy o tym, że wspomagam się też, powiedzmy, i pracuję właśnie z Human Design, czy z astrologią zachodnią, czy wedyjską,
też można po prostu się do mnie odezwać tutaj, możemy coś po prostu zrobić, czy jakiś portret numerologiczny, czy horoskop, czy jakieś właśnie analizy na podstawie Human Design. To też, tak jak tutaj wspomniałem, to jest jakby takie zrozumienie instrukcji obsługi samego siebie. Wtedy wiesz, dlaczego coś się wydarza. Nie, że tylko się wydarza, tylko masz tego świadomość, kiedy te wrota się otworzą i coś się może wydarzyć. Jesteś przygotowany, nie chodzisz po omacku, nie po prostu nie błądzisz. Także tutaj, no nie wiem, co jeszcze mógłbym tak Wam powiedzieć, żeby tutaj Janusz tak powiedział o tym moim projekcie. To jest po prostu jedno z narzędzi wielu, tak? Czy sesje Tak, to są oddechowe, narzędzia. Tak. to są po prostu narzędzia, czy są Body Fusion, czy po prostu moje autorskie warsztaty, kwadrans twórcy, gdzie na tę chwilę jeszcze Tak, już nie stacjonarnie. mówiłem o tym kwadransie stwórcy, ale właśnie Mario też jest No to autorem, tak. ja mówię, no to widzicie, to wszystko jakby streścić tak 40 lat życia, czy 50 parę lat życia jakby w jednym odcinku to się po prostu nie da, jest to niemożliwe, dlatego tutaj jakby mówię, no zwracam się głównie do Was, Znowu tak, że step by step, krok po kroku, dokładnie, kroczku, jeśli coś tutaj, łyżeczką, jeśli coś Was stopniowo. zainteresuje, będziecie chcieli, będziecie skorzystać, chcieli z tej sesji, to napiszcie po prostu, żebyście chcieli. Tutaj też na pewno wspomoże to po prostu i zasięg kanału Janusza i Tak, po prostu tak, ta ja dobra postaram się wieść się też to może rozejść. rozpropagować, tak. Możecie zaprosić po prostu wtedy swoich znajomych, bo każdemu jest coś powiedzmy w tym życiu potrzebne, żeby coś się zmieniło, tak? Jeśli możemy, bo ja naprawdę, ja Wam powiem tak szczerze, że mój nauczyciel mi wytłumaczył taką jedną rzecz, że ja to jest jakby jak zepsuje Ci się samochód, akumulator Ci się rozwali po prostu, tak? No i stoisz przy drodze i masz rozładowany akumulator. No i powiedzmy przejeżdża taki ja, tak? No i zatrzymuję się, pytam, co Ci się tam, kurczę? No wiesz, no ja jadę do Poznania, Ty jedziesz do Krakowa, czy powiedzmy w dwóch przeciwnych kierunkach jedziemy. Ja po prostu wysiadam, przykładam kabelki od swojego auta, odpalamy, ja schowam kabelki, jadę tam, gdzie ja jadę, Ty jedziesz tam, gdzie Ty. I to jest właśnie taka moja rola. Jestem takim Tak, kabelkiem. Tak naprawdę no co ja Ci daję? No daję Ci impuls, tak? Daję Ci wskazówki, daję Ci impuls, żebyś po prostu mógł zacząć tą swoją lekcję powiem życia. to, wejdę Ci słowo, Mario, ja to nazywam aniołami, aniołami w ludzkich postaciach. Kiedyś, chyba w jednej z audycji nawet co opowiadałem, zresztą mam to historię opisaną w jednej z moich książek. Tu będę się reklamował, pokażę, jednocześnie Mario zna ją. Nie sam chlebem żyje O człowiek. tak, Taki rozdział Anioł Emilka. E, Bardzo trudny dzień, akurat Dzień Edukacji Narodowej, a ja mam potężne po prostu problemy rodzinne, jakieś inne, dosłownie w rozpaczy, nie wiadomo, pierwsza lekcja, fizyka, idę, widzę uczniowie stoją przed klasą, że ja jestem jakiś inny niż co dzień, no więc dobra, nawet nie szaleją, nie wygłupiają się, wiedzą, że coś jest nie tak. Dobra, skończyłem lekcję, wypuściłem klasę, jeszcze już dzwonek był oczywiście, ale jeszcze ludzi uciaków na korytarzu nie było, więc ja idę, człapię do pokoju nauczycielskiego, zawsze był zamykany, stoi dziewczyna, którą rok wcześniej jeszcze uczyłem, nasza absolwentka z różyczką. O, mówi, cześć Emilka, nie chcę teraz wymieniać nazwiska, pewnie komuś przyszłaś złożyć życzenia, jakie to miłe, już cię wpuszczam do pokoju. Ale ja nie przyszłam do innych nauczycieli, ja przyszłam do pana. Mówię, do mnie? A jestem, słuchajcie, jeszcze raz powtarzam, stan moich nerwów, tego psychiki, po prostu dno wodorosty 2,5 metra do mnie? Tak, bo chciałem panu podziękować również w imieniu moich koleżanek i kolegów, którzy są w Ogólniaku, razem się dalej gdzieś tam spotykają. I chciałem panu podziękować za to, za pana lekcje i za te opowieści, w których pan opowiadał o aniołach na lekcji fizyki. Ja myślę zaraz, o czym ona mówi? Bo ja już nie pamiętałem. I ona mówi, że opowiadał pan nam o aniołach w ludzkich postaciach, którzy się zjawiają, zrobią swoje i powinniśmy być im wdzięczni. Oni nie oczekują wdzięczności i że każdy z nas może być takim aniołem dla każdego innego.
Ja tak słucham, ta dziewczyna opowiada, łzy mi się zaczynają kręcić, bo ja wiedziałem, że w tym dniu zjawił się anioł, żeby mnie wesprzeć. To był dlatego anioł Emilka. I ten dzień momentalnie się zmienił. Wziąłem tą dziewczynę w objęcia, po prostu stoimy tutaj, tłum dzieciaków, nauczyciele, koleżanki, koledzy, ale ponieważ wszyscy mnie znali, jaki jestem nieznormalizowany, więc to nie było zdziwione, że ja obejmuję młodą dziewczynę bez żadnych jakichś podtekstów. No wiadomo, że Janusz zawsze był krejzolem, to nie ma sprawy. I tyle, a ja się tam tak bardzo przejmowałem, jak o ten śnieg, który teraz mamy, a który i tak zniknie. Więc ja będę przejmował, co się z nim stanie. I ona poszła, jeszcze raz podziękowała, gdzieś tam w policzek ją pocałowałem. Anioł Emilka. Mój dzień zrobił się zupełnie inny. A więc ludzie, znaczy to są aniołowie w ludzkich postaciach i takim, słuchajcie, na przykład aniołem właśnie jest Mario, może być Mario, który może coś fajnego zrobić w naszym życiu. Dla każdego z was. Z tym, że trzeba pamiętać o jednej rzeczy, o pewnej zasadzie, którą kiedyś otrzymałem. Też zostałem zbudzony w nocy, wstań i pisz. Boże, jak mi się nie chce, zaspany, o co chodzi? Pamiętam, że leży jakaś kartka wieczorem, pamiętam, że leżała na stoliku, na ławie, jakiś długopis, szołówek, wstań i pisz. No dobra, już. Wdzięczność to klucze do niebios bram. Gdybym nie wstał, rano bym nie pamiętał. To ta zasada, wdzięczność to klucze do niebios bram, często o tym mówię, od swoich dzieci, od Ani i Piotrka dostałem swego czasu plakietkę taką pamiątkową. Na tej plakietce dzieciaki zamówiły, tu nie wiem, czy będzie to widoczne, trochę będzie. Wdzięczność to klucze do niebios bram. Kto nie ma w sobie wdzięczności, nie zasługuje na nic. Ja to wiem. I teraz, a więc jeżeli Mario dzisiaj deklaruje, że zrobi to, co zrobi, w jakiejś sesji, konkretnych dniach będziemy, być może to będzie długo trwało, to należy mu się wdzięczność. Można w różny sposób okazywać, bo wiadomo, że żyjemy na planecie materii, więc pieniądz. Czasami mojej mamie, która pomaga wielu ludziom, czasami dziewczyny przychodzą, panie oczywiście, mówią, pani Helenko, ale ja nie mam teraz kasy przed pierwszym. Dobrze, nic się nie przejmuj. To ona przyniesie wytłaczankę jajek, czy coś w tym rodzaju. Rozumiecie? Jakiś materialny zwrot, ale to może być błogosławieństwo, to może być modlitwa, to może być intencja, podziękowanie z ducha, z serca. Bo jeżeli ktoś nie ma tej wdzięczności, poczucia, to faktycznie nie zasługuje na nic. Mówię to z pełną odpowiedzialnością. I wówczas nawet jeżeli komuś się coś dobrze robi, my robimy i tak dalej, to do niego i tak nie dotrze. Wcześniej czy później on to straci. A więc dobrze, Mario, umówimy się, opracujemy jakiś taki harmonogram tego na kolejne, na jakieś dni konkretne. Oczywiście będą wcześniej zapowiedzi, opracowane takie krótkie audycje, kiedy ty będziesz miał tę sesję, no nie? No to jest coś No myślę, że cudownego. to wieczorem najlepiej, wiesz, tak, ja też trochę wieczorem jakby pracuję, 20, ale myślę, że 21 być może. 21, tak myślę, to będzie bardzo fajna godzina, bo to jest taka też godzina mistrzów, można powiedzieć, i ci, którzy ze światłem pracują, powiedzmy to tak sobie, takie świadome grupy, właśnie o tej godzinie przekazujemy energię w swoich sercach, łączymy się wtedy i dla wszystkich potrzebujących po prostu robimy taki właśnie przekaz. Także ta godzina jeszcze dodatkowo jest taka bardziej, no można powiedzieć, odpowiednia. Także myślę, że tutaj by było, też ludzie już są po pracy, mogą odpocząć, Tak, dzieci mogą się na przykład. zrelaksować w tym momencie, przyjąć to, gdzieś tam Dokładnie mieć tak. komórkę,
czy ewentualnie odpalić laptopa i tego słuchać. Dokładnie tak. Tak, Znaczy na po ludzie prostu to. ci, którzy mogą słuchać, no to będzie bardzo dobrze, bo to jest, wiesz, tu chodzi o zajęcie umysłu, żeby jakby tą myśli, które będą przychodzić po prostu i ego, które będzie za wszelką cenę nas chciało z tego wyrwać stanu, tak? O, Bo będziemy chcieli wejść w stan pomiędzy myślami. To nie jest takie hop siup, od razu się tak nie udaje, ale ja mam na to sposób wypracowany przez ileś lat, więc myślę, że a to dobrze, a tak przy okazji, co to może być, Mario? Co nam może przeszkadzać w tym momencie? co nam może przeszkadzać? Wiesz co, myślę, że jak sami sobie nie będziemy przeszkadzać, to będzie dobrze. Ale wiecie co, bo ja tego doświadczałem nieraz, że jeżeli coś się ma zadziać dobrego w moim życiu, podjąłem decyzję, na przykład rozmawiam, czy jestem na terapii, czy co, czy nieważne, Mhm. wszystko zacznie. Nagle zacznie mnie coś swędzić. Nagle chcę pójść do WC, czyli do toalety. Nagle ktoś dzwoni. Nagle coś innego się wydarza. Wszystko będzie się działo. Pies, kot będzie nam przeszkadzał. Jedynie po to, żeby nam przeszkodzić, żeby nie było lepiej. Trzeba No, mieć też tego świadomość. nasze ego nie lubi zmian. Ono jest Nasze bardzo ego nie lubi konserwatywne, zmian. Jedziemy, mam ale, homeostazę życiową, jadę tą wyboistą dróżką i nic nie ale jadę, chcę zrobić. Chociaż są ale szanse jadę. na zmianę. No ono ma zadanie tylko utrzymanie nas przy życiu, a skoro Tak, już tak. wie, że żyjemy i przeszliśmy przez różne To rzeczy, to ono nie wystarczy. chce tyle zmiany. Tak, Wystarczy, żyjesz i tyle. A jak żyjesz, tak, to już go nie tak. interesuje. A my Dobra, chcemy zrobić to, żeby ludziom i nam wszystkim żyło się dużo lepiej, tak? Żeby tak. ludzie przestali zwracać uwagę na to, co po prostu z zewnątrz, zwrócili się do siebie, zrobili Do robotę, wnętrza, do a wnętrza. potem podziwiali to, co zrobili i te zmiany, Tak. które zaczynają się na zewnątrz. I nie No to trzeba jest świetne nikogo zmieniać, tylko podsumowanie. siebie. Tak, świetne podsumowanie tej naszej dzisiejszej rozmowy, bardzo fajnej. No już na pewno będzie 1,5 godziny, ale przeważnie u mnie takie dość długie są dyskusje i jakieś takie przekazy. Także Mario, bardzo Ci naprawdę najserdeczniej Ci dziękuję za to, że byłeś, za to, co zrobiłeś już, za chęci, za intencje na przyszłość, bo wiadomo, że nie skończymy na tej jednej rozmowie, ale myśmy rozmawiali na ten temat oczywiście z Mario na temat tego, co on zaproponował dzisiaj. I jestem jak najbardziej dla wszystkich tych, którzy zechcą to. Bardzo Oczywiście. dziękuję z serducha za Twoją cudowną, wspaniałą intencję, a Was zapraszam do tego, żeby w tym uczestniczyć. Na dzisiaj już kończymy i na koniec bardzo proszę Was o to, o czym mówił Mario. O lajki, o subskrypcję, o dzielenie się tym linkiem, gdzie tylko się da, dlatego że słuchajcie, my możemy robić to, co robimy, ale bez Waszego działania też nic nie będzie. Nic nie będzie. Ja wielokrotnie mówię, że ja nie jestem, że tak powiem, nie spełniam standardów społecznych YouTube'a, więc mam wrażenie, że te zasięgi są w jakiś sposób cięte. Takie mam wrażenie, nie ma żadnych dowodów, ale coś tam się dzieje, coś nie tak. Tak prawdę mówiąc, ale niech się dzieje, no, w porządku. Więc prosimy Was po prostu o dużą aktywność i do następnego spotkania. Trzymajcie się, życzę Wam No. wszystkim wiele, wiele, wiele dobrego po prostu. Najlepszości, popatki, pa. Pa. Dziękuję.